Hoppakee. Sjoch. Ja, eigenlik al goed seis jier lyn tink ik yn de simmer bin ik hjir earst kwam as, as hulp eigenlik gewoan yn de simmer, as simmerhulp. Want dyn mem wurket hjir, toch? Ja, myn mem wurket hjir, ja. Dy, no ja, moai bybaantsje natuerlik. En it is wol leuk mei de minsken derby. It is echt in leuke bybaan om dat te dwaan. En sa binne eigenlik dy oare mannen der ek al wat by kwaam. Simmer nei simmer steeds wer in pear mear. En ja, sa is it eigenlik begûn. Goeie, ik bin de direkteur. Hienen we dat witten? Ja, mar dat wisten jim net, hè? Nee. Mar jim ha my ek net frege. Nee. Je binne mei s'n fiven as freonen, sis mar, dy't hjir wurkje. Mar normaal binne jim hjir toch net allegear tegelyk? Nee, hè, normaal soe dizze tsjinst troch ien fan ús wêze of ien fan de oare kollega's. Even foar ús mei syn allen. Ja, ja seker. Ja, kin iedereen syn sechje wol even dwaan as it ware. Dat moat wol in bytsje sachter, tocht ik. Alderraarst. Ken Niels him ja bêst genôch. We gean sa meteen mei ús allen wer in lekker hapke iten sa's we wend binne. We ha der hjoed ek in bitterbaltsje by, dus dat giet der by de measten tocht ik ek wol yn. En foardat wy begjinne mei it iten wol ik noch even freegje om in momint fan stilte en dan kinne we noch even de hannen gear dwaan. Allegear mar smaaklik ite! Hoe liket dat hjir? Ja, dat liket. Een stikje bôle mei in pear bitterbaltsjes. Hartstikke moai. Wol je in sauske derby ha? Ik doch dit op dit momint tocht ik al fiif en heal jier. Ik bin hjir tink ik in jier as fjouwer lyn bin ik hjir kaam. Ik werkte by de supermarkt altyd, hie ik fjouwer jier werkt en ja, toen socht ik ek wol in kear wer wat oars en toen hearde ik wol fan Steven en Stefan, dy koe ik wol fan it sporten. En eh, dy eh, seinen fan, oh, dit is miskien wol in moai simmerbaantsje. Dus eh, ik hie solliciteerd en ik, ik koe der fuort wol by. It is altyd hiel fijn kontakt. Hè? Do, do werkst hjir no al nou, fjouwer, fiif jier ûngefear. Dus ja, de minsken binne al wol in bytsje oan dy wend. Hè? No is it foar de measten in bybaantsje neist de stúdzje, mar foar dy net. Ik wie toen de tiid die ik de opleiding manager retail. No ja, dat hâldt al hiel wat oars yn, yn supermarkten en kledingwinkel en nim mar op fan alles. En toen, no ja, toen kaam eigenlik de corona en sa bin ik hjir toen kaam. En toen op in gegeven momint tocht ik fan ja, wat, wat moat ik letter no? En toen tocht ik, no dan sil ik ris even hearre wat hjir allegear mooglik is. En sadwaande bin ik hjir in opleiding yn dwaan. Ja, joh. Ja. Echt serieus, hè? Ja. Do bist hjir no echt oan it wurk no. Ja. Zeker is wer oan de beurt. Ja, ik bin wer oan de beurt. Wat is der no sa leuk oan dan? Ik soe sizze, ik bin op sich wol in ja, sosjale, ekstraverte jonge. En ik waardearje it praatsje, ek it minsklik kontakt mei de minsken. Dat waardearje ik hiel bot yn it wurk. En de dankberheid. En, en de moaie tiden dy't wy ha. Dus omdat wy yn de hoareka werke ha wy wol hiele moaie tiden, hè, wat de itenstiden en sa. En ja, do bist, ja, do bist hjir echt mei freonen. Hè, dus it binne net allinnich dyn kollega's, mar it binne echt ja, freonen wêr'tst ja, wêr'tst fan alles mei beleefd hast. Dus dan hast de grutste gesprekken faak op wurk. Dus dan bliuwt it faak net allinnich oer, oer gewoane wurksumheden, mar echt ja, oer de alledaagse dingen. Dus, Oer it swiere wykein en sa. Ja, swiere wykein, ja, ja, ja. No, better kin it úteinlik ek net. En dat sis ik ek wol tsjin myn kammeraden. Ik sei fan, dêr moatte we ús wol bewust ek, ek fan wêze. Ja, dêr rint ús grutste kammeraat ek oan. Mar dat is, nee, mar dat is ek hiel moai om te dwaan. Hè. Dan bist dy wykeins even ek mei wat, wat âldere froulju oer it algemien. En hjir ek in protte froulju fan in jier as 40, 50, lit ik it sa sizze. Mar toch binne der ek bêst wol in protte jonge bazen. En ja, dat makket it wurk ek wol hiel noflik, moat ik sizze. Ja, de dankbaarheid en de kontakt met minsken. De iene kear bist dêr en de oare kear bist dêr. En dan mei de, ja, alle minsken binne ek wer oars. Dus eigenlik is ja, elke dei wol in bytsje oars. Ik tink it moaiste echt gewoan de, ja, de, de vriendschap eigenlik, suver watst mei de minsken hast. Ja, it is echt, as ik hjir in rûntsje troch it gebou rin, dan kom safolle bekenden tsjin en allegear krekt of ast mei in, in âlde kennis of in âlde klasgenoat sa'n praatsje hast dermei. Ja, en, en úteinlik ek vriendschap mei minsken dy't folle âlder binne as dysels. Sjoch, it is net in kammeraat, dit binne net myn kammeraden as, as hoe't ik ek mei it wykein by wize fan mei myn kammeraden even it terras op gean sa. Mar toch hasto hjir ek wol wer in hiele bysûndere bân mei. It is, ja, it is hiel bysûnder om te omskriuwen, mar nei in pear jier, hè, dy binne minsken dy, dy binne hjir al toen ik hjir kaam, dy ha my as, as in lyts baaske hjir wat sy hjir yn sjen groeien, sis mar. Dan is it wol hiel moai dat ast sjochst wat der úteinlik útkomme kin en wat foar bannen datst hjir mei sokke ja, âldere minsken ek opbouwe kinst. Jim kamen even te sjen by de man? Ja, ja. Net te kontrolearjen, dat hoecht net, hear. Nee? De jonges rêde him prima. Oh. Ja. No, sy fleurje echt de boel hjir op. Se binne natuerlik noch jong. Ja, ik fyn dat ek wol moai dat der wat hè, it is net allinnich in frouwewereld mear. Nee, En der komme wol steeds mear mannen dy't de keuze meitsje. En wat binne der noch mear moaie dingen dan dy'tst tsjinkomst? Kollega's natuerlik, nee. Ja, de froulju, ja. Dat... Ah, nee. Dat moat myn freondin mar net hearre, mar nee. Ja, joh, net te witten wat se hjir wei helje. Ik moat sizze, ik bin net degene dy't der mear in eachje op hat. Ik bin foarsjoen fan in prachtige frou út Drinte. Mar nee, mar hjir binne wol minsken en dy, no minsken, jonge baas, lit ik it sa sizze, dy ha der wol even in eachje op. Hè. Ik doar eigenlik ek gjin fingers te wizen, mar... Hy hat altyd, no, hy hat altyd in grutte mûle oaren, hear, mar... Nee, nee, nee. Ik ha al hiel lang in relaasje, dus dêr kom ik net oan. Nee, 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 echt net. Ik tink net dat se it hiel erch fine dat hjir jonge jonges oan it wurk binne, of wol? Nee, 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 se skodzje nee, dus. Al hjir, hjir it see is goed en we hat hjir sa bêst as wat en die man die rêde goed. De jonge baaskes en tot âld ta. Reuze. Reuzekeutels. Reuzekeutels? Ja. En it binne frolike jonges en se dogge hun bêst. En se soargje der goed foar dat we genôch krije. Sjoch, yn totaal wurkje fan my wol in man as 150. In protte út de regio, ek in hiel protte frijwilligsters. Dus lit ik ris sizze, by wize fan do bist hjir yn it winkelsintrum yn de Westereen, as do oan it snackjen bist of do bist even by de bloemist, do komst eigenlik altyd wol minsken tsjin dy't iets hawwe mei Brugchelencamp. As se der no wurkje of as se der no famylje sitten ha. Dus do bist fuort ek hiel betrokken yn dyn eigen doarp. Ja. Moai. Ja, hartstikke moai.